Buradan Arçelik, Nespresso, Beko, Simbo ne kadar kahve makinesi üreten firma varsa sesleniyorum. El ele verelim Allah rızası için şu kızın evine bir kahve makinesi alalım. Hep mi aynı kahve? Hep mi köpüksüz kahve? Bir insan bir kahve yapmayı beceremez mi? Gerçekten artık yıldım. Bir kere olsun şu evde doğru düzgün bir kahve içmek istiyorum. El ele verelim lütfen, bir kahve makinesi alalım şu kızın evine lütfen.